Nijang Karbi Anglong Lakhaisi Duramla constituency kaparlo Wothad Langso 25 nong Doloni Rong Pararong LP School Pathok Lamalong Amri Block Congress Committee Tumpen Patir Piponsi Chiti Pai Inkorener Kep Arni Kuti Pharo Isiatangka Chopang Limdet Walama Aputhak Dharna Mate Protest Ajamek Kedengpon Labang So Mai Long Amri Block Congress Committee Maipu David Timong Ahinpen Mei Charipon Lapen Meipu David Timong Ahinpen Kaningje Pona Tengki Assam State Pen Karbi Anglong Parman Peace and Development Pan toward Amen Pen Kuti Pharo Isiatangka Nang Pilo Bon Sita Labang So Kuti Pharo Isiatangka CEM Asupo Baliram Ronghang Lapen Api So Amen Pen Kaselam Tang Atowara Longsi Uthot Kuti Pharo Isi CM Special Road Improvement Package Amen Paklang Pen Ahok Hepin Pen Alu Selamsi toward Selam Etlo Pusi Paklang Pon Sita labang solo aron ke ahok kali pusi ningje pon. Lasi labang so aron ke inquiry padovek nangji pusi Amri Block Congress Committee atungpen ningkipung ningkang samsi cepaklang pon relti. Bangso dharna mate protest along kachetong dun Amri Block Congress Committee amepu David Timopen kedanglok Amri Block Congress Committee Office Secretary Arjunan Silapen Dor Amla Mondol Youth amepu Freddy Stronghang Edenbury PS amepu Augustine Tirang Lapen ahin pen kachetong dun atum doan chetong dun si Ingsam Jin pen labang so jamek pachun pon renti Wochat lang so pen Sukur Singan se hamrene berta tes ke dunang ko ke ilitum Karbi Anglong Phan Chief Minister Special Package 100 crore atangka Assam Sarkar pen pilo Karbi Anglong Tower Development Fund lapen ke rong rup ke Tower Development Fund bonstame ilitum pini theklong lo lapen arjulong lo lakadu kawe inquiry pen lakadu we alo ilitum long lo lasi laso 100 crore ke tuliram ronghang asupo baliram ronghang lapen apiso amen pen alang litum la 100 crore atangka ke alang litum family isi alang litum mane doa towar kabunai lo pusi alang litum kabunai tang ajo si alang litum double alang litum bonai lo pusi alang litum laso tangka alang litum ulai lo lapen alang litum laso tangka ke panglim choklo lasi laso puthak litum ke Assam government fund demand lo laso puthak Assam government pen inquiry padu wek nangi pusi litum pinidak protest dolo lasi omrit kal or lutkal laso misappropriation fund of Karbi Anglong lake towar kabunai tang ajosi laso special 100 crore CMA fund pen alang tum wansi alang litum chodelo lasi laso puthake nilitum dak Amri Block Congress hoi pen litum alang tum han demand lo laso puthak inquiry padowek nangji pusi litum pini laso protest podolo tangkela 100 crore tangka cepang limdet po Dr. Turam Rong Hang pen pen kali pesening Jepon la so lam patak pesening Jepon ingtong na litum hen pen laso 100 crore tangka kali pusame ilitum dak ilitum long lo laso alo si ilitum han lo lake Mr. Suikia laso in press meet laso Guwahati long allegation long misappropriation mane public fund lake nepotism in Karbi Anglong Autonomous Council Fund si pilo bonstame laso atangka pute nasi dam juilo paklang lo bonstame la paklang ke ahok he laso tuwar ke kabunai tang lapen bonai ni non ke alang litum bonstame lasi laso tangka ke alang litum bonai lo pusi ini false alang litum kaningji kagos alang litum ulai si paklang lo bonstame rat pen kadu weta thiklong phong lo lake alang litum kam claim pensi laso tangka ke alang litum chodet ke lake ahok lo lasi inquiry paduwek nai pusi litum ta itum Assam Sarkar Fund demand lo